Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Alinda Fani Yulianti, nomor absen 10 dari Kesel PK3A, ingin menjelaskan tentang obat Fagrip dan batuk. Obat Fagrip dan batuk yang berwarna kuning adalah obat yang berfungsi untuk meringankan gejala flu dan batuk berdahak pada anak-anak. Obat ini juga memiliki beberapa efek samping, yaitu mengantuk, pusing, mulut kering, jantung berdebar dengan kencang, gelisah, gugup, serta gangguan pada pencernaan seperti muntah dan mual. Obat ini termasuk dalam kategori obat bebas terbatas, yaitu dapat dikonsumsi dan dapat diperjualbelikan secara bebas tanpa resep dokter. Namun tetap harus diperhatikan peringatan pada kemasan obat tersebut. Cara penyimpanan obat ini sangatlah mudah, yaitu simpanlah obat ini pada tempat yang sejuk dan kering, jauhkan dari tempat yang lembab, hindarkan dari paparan matahari langsung, jauhkan dari jangkauan anak-anak, serta jangan disimpan dalam freezer atau lemari es. Dosis pengguna pada obat ini tergantung pada usia anak yang mengonsumsinya, yaitu untuk usia anak 2-6 tahun 3 kali sehari dengan sendok takar 5 ml, dan untuk anak 6-12 tahun dengan sendok takar 10 ml. Obat ini dikonsumsi setelah makan. Itu dia presentasi dari saya. Sekian, terima kasih dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.